Bonsoir à tous. Dans l'actualité azordi, dimanche 18 septembre, fineray larenn Elizabeth II demin. Azordi, Premie Minis Pravind Jugnauth ek Kobita Jugnauth inn rann enn dernie omaz a larenn Elizabeth II dan Langleter. De meday pou Moris dan sanpiona d'Afrik labox yer, enn lor ek enn larzan. Richard Nicolin inn gagn tit sanpion d'Afrik dan kategori 63,5 kilo. Moris inn klase premie dan Lafrik selon lindis devlopman imin par Nasion Zini. Pei inn osi klase dan kategori bann pei ki ena enn devlopman eleve. Ek deor, enn pwisan tifon pe pas lor Zapon an se moman. Bann milie dimoun inn al kasiet dan bann abri e bann otorite inn rekomann 3 milion dimoun evakie. 77e Lasanble Zeneral Nasion Zini pou koumanse sa mardi la dan New York. Depi yer, plizier sef deta ek bann gouvernman pei manm dan l'ONU inn zwenn laba, alors ki bann lezot pou al laba azordi ek demin, kar zot aktielman dan Langleter, akot zot pe rann omaz a larenn Elizabeth II. Premie Minis morisien Pravind Kumar Jugnauth, li aktielman dan Lond e li pou ariv New York sa mardi la. Pravind Jugnauth pou ena enn kalandriye travay ki bien ranpli. Zisteman, pou sa gran levennman la, ki dispozitif sekirite inn met an plas? Reportaz de nou bann koleg depi New York. Ki dir enn evennman internasional inportan, dir osi dispozitif sekirite san fay pou bann delege ek bann sef deta ek gouvernman. E sak lane, a mem lepok, lavil New York transforme. Sa kartie ki partikilierman bien proteze, li konsidere kouma enn fourmiyer depi de trwa zour. Li bon kone ki bann servis sekirite inpresionan ek eksepsionel finn met an plas pou ki sa bann deba la deroul kouma bizin. Enn masinri ki'nn bien rode dan letan e ki napa les nanye o azar. Bann ofisie New York Police Department, ki ena zot kote bann eleman bann fors sekre ek bann servis federo, finn deplwaye lor terin pou verifie de pre tou deplasman sispe. Lavi bann rezidan dan sa kartie bien sik la finn konn enn bel sanboulman. Kouma sa abitan ki abit sa kartie la pe dir depi 10 bann ane e ki kolabor avek l'ONU o nivo kominikasion global depi de trwa tan. Only the security personnel or a representation from the countries are allowed to go to the UN or close to the UN. Zis personel sekirite ou enn reprezantasion bann diferan pei zot otorize pou al a l'ONU ou a proksimite de linstans. Parski 195 sef deta reini dan enn mem lie lor de Lasanble Zeneral, li answa enn rasanbleman mondial inik. Teritwar lor lekel siez l'ONU finn edifie, li konsidere kouma enn teritwar internasional e li pa kont kouma enn teritwar New-Yorke. L'ONU ena donk so prop lapolis e so prop sekirite alinteryer de so bann loko e alexteryer, li proteze par lapolis New York e lapolis federal e tou dimoun zot la pou protez bann delege ki finn vinn di mond antie. A federal police and everyone is here to protect the delegates coming all over the world. Sa partisipant dan Brezil a enn forum anex lor lafam pa pe kasiet so lemerveyman devan enn tel mobilizasion. C'est impressionnant. Pour moi, c'est en plus un exemple que je suis dans les Nations Unies, à New York. C'était comme j'espère. C'est un mix d'émotions d'être ici, de représenter Brésil, mon pays. Et je suis ici pour représenter ça with a lot of pride. Mizapar sa dispozitif sekirite exsepsionel la, bann zournalis ki pe akonpagn bann delegasion ofisiel de zot pei respektif ou ki pe asir kouvertir levennman pe benefisie bann fasilite exsepsionel ki finn met an plas a zot dispozision par l'ONU. Bann zonn media dedie finn amenaze avek bann lekran zean kot pe fasilit lekout ek lanaliz bann diferan diskour. Mo ti pe dir ou dan tit, dan sanpiona d'Afrik dan labox dan Mozanbik, Moris inn gagn de meday yer, enn lor ek enn larzan. Dan final mwins ki 63,5 kilo, Richard Nicolin inn met KO so adverser Yaya Abdeli e li'nn gagn meday lor. Se deziem fwa ki li vinn sanpion d'Afrik. Sinon, lot Morisien, Mervyn Clair, inn gagn meday larzan dan so konba 71 kilo fas a Marokin Hamza El Barbari. Das Maurícias. Rize kouma enn renar e gonfle a blok, Richard Nokolin ti arme ziska dan pou sa final kategori mwin de 63,5 kilo. Dan kwin ble, so adverser alzerien, Yahya Abdelli, pa ti vini avek enn legan velour nonpli. Rezon pou lakel, de bann premie instan konba la, reprezantan morisien la inn montre so talan ek sirtou so lexperyans lor sa ring kapital mozanbikenn la. A 40 segonn lafin premie round, Richard Nokolin, kouma enn bildozer, inn met so adverser KO. Larbit inn terminn sa final la toutswit. Meday dor pou Morisien de 35 an a sa sanpiona d'Afrik la. Li kone ki li'nn plas kadrikolor o some kontinantal dan sa kategori la. Now, the gold medalist from Mauritius. Adverser pa mal, li ti vini pou li balans mwa, pou li balans mwa labot, pou pa konpet zot, me nou res konsantre. Kouma nou res plas enn bon drwat, enn bon ler, nou rantre, be vwala, sa peye, we. Mo ti a dedie sa viktwar la a mo fami, a tou bann kamarad, anfin, ek antrener ki dan mwa, ek dan konpetision Ozean, san bliye mo antrener Roberto Chavez. 2022, se enn lane ris an emosion ek de meday pou Richard Nokolin ki posed dezorme enn palmares inpresionan, deziem sakr o nivo afrikin ek enn meday darzan Jeux du Commonwealth. A 35 an, li pa aret sirprann nou avek so laraz pou vink. Mervin Clair e vis-sanpion d'Afrik an final de mwin de 71 kilo, Morisien la inn inklinn li fas a Marokin El Barbari Hamza a linanimite de ziz. Mo kontan, mo gagn meday sanpiona d'Afrik. E samem ti mo bi, mo bi sete vinn rod enn podium isi. E toutmem, enn tipe desi parski toultan nou boxer nou anvi sanz kouler nou meday ziska nou mont pli ot mars di podium. Me mo kontan e mo fier de mo meday larzan. Bilan pozitif, toutfwa, pou nou bann boxer dan sa edision 2022 de sanpiona d'Afrik elit, avek dan leskarsel enn meday dor ek enn arzan. Ladelegasion morisienn pe retourn pei demin, gazon ki lakey pou dign de zot bann performans. Merci beaucoup à tous. Demin pou ena fineray Larenn Elizabeth II dan Westminster Hall, listwar pe anrezistre pli gran nonb rasanbleman de bann dirizan d'Eta ek bann politisien. Sa dimans la, Premie Minis Pravind Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth inn rann enn dernie omaz a Larenn Elizabeth II, enn moman solanel. Bann obsek di siek, ki'nn dekrir kouma bien diplomatik, bann evennman, zot enn komemorasion extreman inportan, enn omaz a enn bann lider mondial ki'nn lepli rekonesab pandan bien lontan. Enn tan respe, enn tradision rwayal dan Westminster Hall, ki ena plis ki 10 siek, pou Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth. Enn instan silans avek boukou lemosion, me sirtou listwar, pou inklinn nou ou fer enn lapriyer pou larenn ki'nn regne pandan enn pli long lepok ki Lerop inn kone. Apre so rekeyman, Premie Minis morisien ek so madam inn terminn sa moman exsepsionel la, kot inn inskrir so pasaz atraver enn signatir liv kondoleans dan Lancaster House, biro zafer etranzer Commonwealth. I am here to represent my country, the Republic of Mauritius, to tender my condolences on behalf of my people and the government of the Republic of Mauritius and in my own name to the royal family, to the government and the people of the United Kingdom. It is a very sad occasion, but I feel privileged to be able to be present in person to pay tribute and to honor such a towering personality. I must say that Her Majesty Queen Elizabeth II has discharged her duties in a most exemplary manner, with great humility and compassion. She has been the longest serving monarch, and during her 70 years of reign, she has assumed and discharged her responsibilities in a very exemplary manner and has never faltered. I must say also that she has always discharged and fulfilled her responsibilities according to what was bestowed upon her. We were very much honored to welcome her in 1972, and she has visited a number of places and participated in different events of which Mauritians still have very fond memories. She was very much concerned also with issues pertaining to environment, and one of her initiatives was the Queen's Commonwealth Canopy Project, of which Mauritius is a party, and the aim of this project is to protect the natural habitat and the planting of trees. She has been at the helm of the Commonwealth, and I am sure that she will remain in the heart of the Commonwealth family. May God bless her eternal soul. Dire regn larenn ek so selebrite diplomatik ti san presedan ek pou ferme lor enn evennman san konparezon modern Lindi. Li finn inplike dan sa planifikasion metikile la e bizin dir ki petet personn pa'nn konpran pouvwar potansiel enn levennman minisiezman organize kouma larenn Elizabeth limem. Plizier realizasion gouvernman inn permet soulaz bann seki plis vilnerab dan nou sosiete, se seki Premie Minis par interim, Dr Anwar Husnoo, inn dir pandan enn dine yer swar dan Trianon. Li'nn sit, entre autres, lintrodiksion saler minimum ek ogmantasion pansion. Kont randi. Premie Minis par interim, Dr Anwar Husnoo, ti linvite doner a enn resepsion de la Muslim Social Welfare Brotherhood samdi swar dan Trianon. Enn sware pou onor so parkour politik ek dan so mesaz, Dr Anwar Husnoo finn tenir a remersie Premie Minis Pravind Jugnauth pou so konfians. The Prime Minister, li nom mwa kouma enn minis. E kouma mo dir ou ankor, landime, li nom mwa kouma enn Vice Prime Minister. E la, mo rekonesan anver the Prime Minister. Le Dr Anwar Husnoo finn osi revinn lor bann diferan realizasion di gouvernman. Premierman, le saler minimum. Ou kone ki kantite dimoun li ede sa? Ki kantite dimoun oparavan ti pe gagn travay pou 2000 roupi, 3000 roupi, 4000 roupi par mwa? Kouma zot ti pe roul lakwizinn? Pou mwa, sa se enn mezir tre, tre inportan, parski sa inn ed boukou dimoun ki pov, boukou dimoun dan difikilte e boukou dimoun ki ti pe exploite, pa ti pe kapav gagn enn saler desan pou zot viv. Ansam avek sa, pansion vieyes, lafason ki nou'nn ogmant li. Avan ti 3600, aster li vinn preske 10 000, ena 11 000 osi pe gagne. Me li fer enn diferans. Enn dimoun, enn vie dimoun ki travay toutlong so lavi, kan li vinn dan so vie zour, omwin li kapav gagn ti lamone desan, li kapav viv desaman. Le Senior Advisor au bureau du Premier ministre, Dr Zouberr Joomaye, finn li osi intervenir pou soulign lakaryer politik ek profesionel exanpler di Dr Anwar Husnoo. Bann pros di Premie Minis siplean ti osi prezan pou fet sa levennman la an konpagni bann lezot personalite di pei. Rapor Nasion Zini lor devlopman imin dan lemond inn rann piblik sa mwa la. Bann oter sa rapor la inn klas Moris dan kategori bann pei ki ena enn devlopman eleve. E lor lindis devlopman imin dan Lafrik, Moris inn klase premie plas. Moris, li klase parmi premie kategori bann pei kot ena plis devlopman imin. Li retrouv li parmi bann premie pei an Afrik, alor ki Sesel, li, li vinn an deziem plas. Moris alor klase 63em dan lemond ek Sesel, li vinn 72em ran. Moris, li sel pei afrikin ki figir dan sa kategori indice de développement humain tre elve. A note ki Laswis li premie lor sa lalis la, swivi par Lanorvez. Sa bann done la, li sorti depi rapor lor devlopman imin 2021-2022 ki ti prezante dan New York sa mwa la. So tit, Temps incertain, vies bouleversées, façonner notre avenir dans un monde en mutation. Dan so kominike de pres, li dekrir lasitiasion difisil dan lemond. So bann koz, se sa de dernie lane la finn gagn enn inpak negatif pou boukou dimoun dan lemond akoz bann kriz kouma Covid-19 ek lager an Ikrenn. Dapre sa rapor la, premie fwa depi 32 an ki PNUD kalkil indice de devlopman imin, setadir kot li evalie lasante, ledikasion, nivo lavi enn nasion. Nivo lavi finn deteryore mondialman pandan de dernie lane konsekitiv. Pou amelior lasitiasion, sa rapor la, li rekomann bann investisman lor lenerzi renouvlab pou fer fas a bann pandemi. E pwi sa mizopwin par MBC la ki fer swit a piblikasion enn lartik dan zournal Weekend azordi, MBC pe presize ki se enn demann par People's Turf Club ki li finn donn so asistans teknik pou kouvertir lekours an intern, enn soutien kont peyman, e sa mem soutien la ti akorde dan lepase a MTC. La MBC pe demanti bann linformasion ki pa finn verifie dan sa lartik la, ek osi bann lartik presedan dan mem ribrik. Ebdomader Weekend finn pibliye enn fwa ankor bann informasion erone dan so ribrik Sava se savoir, dan so edision zordi, lor tit Babysitting. MBC tenir a presize ki a lademann PTC, li finn fournir li enn lasistans teknik ek enn lankadreman a so lekip realizasion pou so kouvertir an intern lazourne lekours yer dan Champ de Mars, dan kad enn lexersis pratik ek perfeksionnman so bann kapasite. Sa soutien teknik la finn ofer kont peyman dapre enn barem etabli par bann servis teknik ek komersial MBC. MBC finn presiz a PTC ki li bizin gagn lakor tou bann parti konserne. Sa bann aranzman la finn dayer fer lobze enn reynion ant MBC ek PTC vandredi dan MBC, swivi enn esanz kouriel pou tou konfirme. Proseverbal sa reynion la finn osi sirkile a tou bann parti ki ti prezan dan reynion la. MBC swet osi fer resortir ki so bann relasion avek PTC kouma fourniser bann servis, li de natir komersial ek tou so bann prestasion faktire dapre griy bann peyman ki aprouve. Semenn dernie, par exanp, letan MBC finn bizin pran rele pou priz dimaz ek realizasion pou transmision bann lekours an direk lor televizion an kour de rout, li finn konvenir ki bann fre iziel pou reklame, seki finn fer par biye enn faktir an bonne ek due forme. Sa informasion non fonde la fer swit a enn seri lartik avek bann alegasion. Deza, dan so livrezon wikenn dernie, ebdomader la ti evok malere insidan malez an direk enn prezantatris. Prezantatris la finn presize ki pa ti ena stres perpetiel ni banalizasion insidan la kouma sigzere par Weekend. Swit a sa linsidan ki finn arive semenn dernie la, ena lartik ki'nn dir ki a la MBC ena enn stres perpetiel e ki la MBC finn banaliz sa evennman la. Me ofet, se pa sa ditou. Enn insidan malere, mo bizin dir, ki finn arive avek mwa, ki kapav arive ar ninport kisannla. Me sa zafer ki ena stres perpetiel isi la, se enn zafer vreman fos. Zot tou kone a la MBC, o newsroom, si ena kit problem osi, nou ale, nou dir bannla, bannla zot la touletan pou debout. Apre sa insidan la osi, zot tou ti la. Mo'nn gagn boukou mesaz, mem bannla inn vinn dir mwa, "Madam, si ou korek, si ou pa santi ou korek, ou kapav repoze lakaz, ou kapav fer seki ou anvi, kan ou pre pou vini, kan ou anvi fer televizion, lerla ou fer, si ou pa santi ou ready, ok." Zot tou koumsa isi, nou koumadir enn fami isi, nou bizin dir. E mwa, mo dir touletan, se mo deziem fami, mo deziem lakaz, parski mo pas boukou letan a la MBC, zot tou kone mo kontan mo travay. Ek enn insidan malere, se zis sa. Mo'nn gagn boukou mesaz di piblik sur les réseaux sociaux. Mo anvi remersie tou bann dimoun, lapopilasion an antie ki ti la avek mwa. Ek mo pou zis dir zot, kontign get nou. MBC finn konpil enn seri lartik avek bann fos alegasion ek pe rezerv li ledrwa gagn rekour a bann aksion legal apropriye. Enn pwisan tifon inn bat an plin sidwes Zapon. Bann milie dimoun inn al kasiet dan bann abri. Bann otorite inn rekomann 3 milion dimoun pou evakie. Bann lalign metro ek bann vol avion inn anile. Sa tifon la pou pas lor lil prinsipal Honshu. Answit, li sipoze ale merkredi. Nou get meteo aster la, sitiasion zeneral, bann niaz depi lest pou inflians letan lokal. Previzion pou prosenn 24 er. Azordi aswar pou ena bann peryod niaze avek bann gro lapli pasazer lor mwatie est pei ek lor plato santral. Demin, letan pou mi kouver an zeneral avek inpe lapli par moman lor plato santral ek bann versan est ek lesid. Pou ena divan depi lest sid-est anviron 25 kilomet par er avek bann rafal ziska 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move an deor brizan avek bann gro vag sidwes ziska 2 met 50. Ainsi, li dekonseye pou fer bann sorti an otmer. Soley pou leve demin 6 er 2 ek li pou al dormi 18 er 5. Linformasion fini isi. Mersi pou fidelite. Bonn sware.